Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadimmaa la Honorable Omar Boni. Ala maa n tiliɲaŋ na kayira la, Ala maa n sutura la, Ala maa n deemaa la, Ala maa n na duwaalu jaabi la. Waati wo waati n be tu la ɲiŋ fo la n na diyaamoo kono le. Ala maa n sutura la, Ala maa n deemaa la, Ala maa n na duwaalu jaabi la. Bankoo be situation miŋ kono, Ala maa a bondi la a kono. Ala maa bankoo bondi la jawuyaa niŋ konnanteyaa niŋ fuwaariyaa niŋ kuuraŋo kono, aniŋ marali jawoo miŋ be a kono, Ala maa Ala ye n tanka a la, Ala maa Ala ye n bondi a kono. Wo kana mee faŋ, Ala maa Ala ye bankoo diŋolu maakoyi. Ate le mu tanka mansoo ti, ate le ka moolu defend, jikoo bee be ate le kaŋ. Ala maa Ala ye yamfa ɲiŋ daajikoo kuruŋolu la, a ye n na bankoo bondi ɲiŋ koleyaa kono. All right. طيب، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طيب، Aba Said, meŋ be dendiŋ ɲininkaaroo la, mistake-o naata domandiŋ baasahayandi la. Moo kana sii jinsiya sii toolate i ka a fo wo le ka ɲiŋ kuu kaariŋ ke. Fo la domoroo be daa la. Ɲininkaaroo si daa, i ye a fo ko muŋ ne mu kiitiyo ti ɲiŋ kuu kaariŋ na kiitiyo, moo wo moo ka a ke, a maŋ ke ko suruwaalu dammaa le ka magaloo ke. Wolu dammaa le ka taa jee. Siyo bee le be faariŋ jee. Hani moo ko i kundaa, i ka i je le, i ka bo naŋ jee ka naa Tuuba, i ka naa kuwolu ke jee. Naam. Amma tu, a tondi meŋ be dendiŋ ɲiŋ bidaŋ domoroolu la, ko kiilaa la mawulidoo domoroo, lonnaalu kiitiita a la ɲaameŋ, ɲinnu fanaŋ bee be wo kiitii kiliŋo le kono. Lonnaalu kiitiita kiilaa la mawulidoo, i ka beŋolu mennu faa jee, ninsoolu le mu, saajiyolu le mu, siisewolu le mu, kulluha haram. Niŋ i kiitiita wo la, woto mennu be kiilaa ye duuma, wolu le taa be jawuyaa la ka tambi wo ti. Woto meŋ ɲanta musilimoo ma wo waatoo, a kana wo domoroo domo. Taaliboolu, i ka moolu diyaamundi, ka moolu ɲininkaa, wo saŋ wo saŋ niŋ a siita, itolu ye a loŋ ne ɲinnu mu saŋ wo saŋ kuulu le ti. Niŋ wo siita, janniŋ a ka sii, i fanaŋ ye buloolu teyi, i ye i fayi ɲoo kaŋ, i ye fendiŋolu saŋ, luŋo meŋ na ɲiŋ domoroolu ka tabi, i fanaŋ ye domoroolu tabi, i ye suboo saŋ, i ye a tabi, i ye tara i paree kaŋ a kamma. I ye istiknaawoo ke ɲiŋ domoroolu la. Ɲiŋ domoroolu maŋ ke domori ti meŋ ye a loŋ i ɲanta domo la le sariyantiyolu la landiroo to. Ntolu buka feŋ fo, fo lonnaalu ye meŋ fo, n ka wo le nakili i bulu, i la kumakaŋolu ka domandiŋ fo jee doroŋ ka a fo. I ye a dedaa le, i ye a fo le ko, حتى الذبائح الذي تؤكل في مناسبة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجوز. Fa niŋ kiilaa la mawulidoo taalu maŋ daa, saayiŋ kiilaa tanoolu duŋ? والله تبارك وتعالى أعلم. Wo le naŋ ka ali ko bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, ŋa feere ke nuŋ, November 11, ŋa a miira 11 ne mu. Demonstration miŋ ye a loŋ ko Coalition Progressive be a fo kaŋ, bankoo diŋo bee ŋa funti nuŋ ŋa ɲaɲantoo keleŋ nuŋ. M bee ŋa funti nuŋ ŋa a je ko Coalition Progressive be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ, bankoo diŋolu maakoyi le mu. Ntolu faŋo maakoyi le mu. M bee ŋa funti nuŋ ɲoo la ŋa a je ko sistemoo ye faliŋ. Moo kana sii suwo kono. Niŋ a siita doroŋ kana sara ɲoo la faŋ. Niŋ soomala mu 11 ti, bankoo bee funti ɲoo la. Kabiriŋ Kartong fo Koyina. Niŋ soomala ɲanta ke la luŋo ti, ko soomala ɲanta funti la, i ye luŋo londi. Sara te jee ka a fo kaari foloo funtoo te jee, m bee ŋa funti nuŋ ɲoo la. Sistemoo ye block bankoo kaŋ. Ŋa a je ko tiiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, a ɲanta bo la le, bankoo diŋolu le taa mu i la ɲantoo ti. Bankoo diŋolu le taa mu i la semboo ti. Bankoo la luwaa ye semboo dii bankoo diŋolu la. Niŋ mansakundaa be tiiɲaaroo la, i ye funti i ye demonstration ke peacefully, ka a je ko tiiɲaaroo miŋ be mansakundaa kono a ye daŋ. Bankoo diŋolu le ye semboo soto, bankoo la luwaa le ye a dii bankoo diŋolu la. Woto niŋ a luŋo siita, n kana ɲoo batu. Permit ɲini te ɲiŋ to. Permit ɲini te jee, bankoo la luwaa maŋ permit fo wo to. A maŋ wo fo jee, ko peaceful demonstration without arms. A ye wo le fo, a maŋ permit fo jee. M be funti la le ŋa n na demonstration ke, ŋa n na ankatandi mansakundaa la, ka ali be tiiɲaaroo miŋ na a ye daŋ. Ntolu le ŋa ali ke jee, n ka ali karafa joo. N na naafuloo be tiiɲaa la waati wo waati. Wo le naŋ ko n ka ali tolu kumandi. Duusaanoo. M be tambuloo likiliki la le, n ko duusaanoo, atolu. Atolu miŋ ka moolu neŋ. Brikama, Lamin Touré. M be m buloo coodi la i la, ŋa a fo i ye le, niŋ i wuluuta n ko i ye ko waati wo waati n ka i dendi la, n ko i be tamal tamaloo miŋ na ɲiŋ foɲoo kono, moolu ɲaa be ali la le. Anduŋ ali be miŋ fo kaŋ, moolu ɲaa be ali la le. Ali ka moolu against Adama Barrow ye moolu ɲaa bala le. Ali ka moolu neŋ Adama ye moolu ɲaa bala le. Ali ka faniyaa baa taa, ali ka a laa moolu kaŋ, moolu ɲaa bala le. Moolu ɲaa bala suutoo tiliŋ. Adama la mansayaa nene te tu la jee. Woto niŋ i be Adama support la, moo maŋ a fo moo kana a support de, ali a support. Ali bula a noo kaŋ, a lafita a la ɲaa wo ɲaa ɲaama. Bari ali fata moolu la. Ali kana moolu ke moo kuruŋo ti ka loo i ke ɲaa tiliŋ UDP le, Lamin Touré. Sii fataŋ fansaŋo miŋ be jee UDP nkoolu le mu. Nendiro miŋ be jee, alifaalu UDP nkoolu le mu. UDP nkoolu le ka moolu baalu niŋ i faalu neŋ. Ite ye a loŋ ko wo mu faniyaa le ti, wo nte tooɲaa ti. UDP nene maŋ sii kuu samba jaŋ moo kaŋ jaŋ. Atolu le loota jaŋ, ali ko Adama Barrow mu Sarakuloo le ti, Fuloo le mu, Mandinkoo le mu. Adama le loota jaŋ, siyolu kumandi State House kono jaŋ. Adama le siikuwo dundi bankoo kaŋ. Moolu le loota platform to, Adama la platform to. Alifaalu ka Mandinkoolu kumandi itolu la ka i neŋ. Ka UDP ke Mandinka party ti. Ali ka wo faniyaa bee taa, ali ka a bee laa UDP nkoolu kaŋ. Moolu ɲaa bala suutoo tiliŋ. Ali si ali hakiloo tu de. Ɲiŋ bankoo be bo la, a be bo la teŋ ne de. A be faliŋ na le de. A be bo la teŋ ne. Mino. I ye a loŋ niŋ ali ye a jiibee, Adama Barrow, moolu minnu be a nakariŋ a bala. Adama ko i ye a kanu le. I be a fo la a ye ŋa i kanu le, i be a fo la a ye hiinoo kayiroo Adama Barrow. Wolu maŋ Adama kanu. Wolu maŋ Adama kanu. Adama Barrow ye mistake jelu le ke? Adama dunta problem jelu le kono? Adama faŋo maŋ miŋ realize, a ye doolu realize. Adama la advisors olu minnu, ministers olu minnu be a bala. Jamaa le nene ye a moyi ko wolu funtita le i be Adama Barrow advice kaŋ. Ali a fo n ye. Adama la ɲiŋ mistake o miŋ bee a ka a ke, walla a ka tawulaa miŋ bee ke, walla a ka kuwo le ke a maŋ miŋ loŋ. Jamaa le nene ye Adama la advisors olu moyi, i be Adama Barrow yaamari kaŋ. Kabiriŋ ɲiŋ siikuwo, fo ka politikoo kono ka loo platform to ka moolu provoke, ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko a niŋ leadership la daajikoo maŋ taa, ɲaatonkayaa la daajikoo maŋ taa, ka moolu kumandi ka i personal attack, ka kumoolu fo, Fabakary Tombong Jatta ko ŋa m bondi UDP to, ate le ko ŋa i bayi. Waatoo kono, n kamfaata baake, bari a ye miŋ fo le n ɲanta ka wo le ke. N ka safoo ke furee daa kono. N ka mobile tete gaadinoo jiiboŋ. N ka sele ka baa soto 500 meters. Ka promise and fail dii. Ka a fo moolu ye ko, niŋ i be campaign le ka miŋ fo, niŋ i siita mansa siiraŋ kaŋ i maŋ ɲaŋ na ka wo ke. Jamaa le ye Adama moyi, jamaa le ye a moyi ko Adama Barrow niŋ a la advice siita ka a yaamari. Ka loo platform to ka moolu neŋ, ka moolu attack. A la ɲiŋ supporters olu minnu be palaasolu to ka moolu taa ka i attack. Jamaa le nene ye a moyi. Adama la ɲiŋ Angale kaŋ kunturiŋolu minnu a ka i fo, a ka minnu bee tiɲaa teŋ. Jamaa le nene ye a moyi ko i ka a yaamari le, i ka advice a la le. Wo le naŋ ko Adama Barrow, feŋ wo feŋ be Adama bala, i mu a la advice ti walla i mu minister ti, i bee maŋ lafi Adama Barrow la, i be i la interest le noo kaŋ. Interest miŋ be a noo kaŋ, wo le mu kodoo niŋ a naata, itolu be miŋ ne taa la, miŋ ne soto la noo jee, ɲiŋ ne mu itolu la miiroo ti. Niŋ ali ye a jiibee Adama Barrow la mansakundaa kono, ɲoo saboo ka ke feŋ dantaŋ ne la. Wo le mu kodoo ti, motoo, palaasoo. I ka ɲoo compete ɲiŋ ne la. I ka ɲoo dabari ɲiŋ ne la, i ka ɲoo neŋ ɲiŋ ne la, i ka ɲoo baa niŋ faa neŋ ɲiŋ ne la, i ka ɲoo wuluuɲaa saata ɲiŋ ne la. I ka ɲoo ŋayiboo bondi social media pour ka ɲoo la character deform. I ka a bee bondi wo le kamma. Adama la mansakundaa, ali a jiibee doroŋ, i ka ɲoo bayindi ɲiŋ ne la. Palaasoo, motoo, naafuloo. A la ministers olu fanaŋ ɲiŋ competition le be i teema. Wo le naŋ doolu be koridaalu saŋ na, doolu be bumbaalu loo la, doolu be bunjaŋolu loo la, i be taa saŋ na wandi bankoolu kaŋ, i be koridaalu niŋ feŋolu saŋ na jee. Bari daajikoo miŋ ɲanta mansakundaa samba la, daajikoo miŋ ɲanta bankoo faliŋ na, i nene te i je le i bula wo noo kaŋ, i nene te i je le Adama kumandi ko, Adama Barrow ŋa sii ŋa discussion ke baŋ, bankoo ɲanta taa la ɲaadii le, bankoo ɲanta faliŋ na ɲaadii le. Cabinet meeting ɲanta soto la driver la ɲiŋ sit down strike la le. Cabinet meeting, ministers bee ɲanta sii le, meeting kumandi, emergency meeting. Ɲiŋ mu bankoo la concern miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo damage le. A ye Adama Barrow damage, a la mansakundaa damage. A ye a tandi moolu la ko tooɲaa tooɲaa bankoo diŋolu maŋ tara mansakundaa kooma. I ye a miira niŋ ɲaatonka kendoo mu Adama Barrow ti, minister kendoolu be a bulu, advisor kendoolu be a bulu. Bii wolu ɲanta sii la le, ɲiŋ maŋ ke i la suula kuwo ti. Ɲiŋ ne ɲanta ke la i la suula kuwo ti bii. Bari a jiibee i ɲaa kaasa la le. So bankoo la interest o, bankoo la nafaa kuwo, Adama niŋ a la mansakundaa buka suula wo la, i buka i ɲaa tiliŋ wo la. I maŋ suula wo la ka i ɲaa tiliŋ wo la sako ka a address. Itolu ka ɲoo saba miŋ ne, ka kele miŋ ne, ka fitina miŋ na, wo le mu m be sotoo ke la ɲaadii le. So, wo le naŋ ko, jamaa le ka Adama Barrow yaamari. Jamaa le nene ye a diyaa kumandi ka a sindi ka a diyaamundi bankoo la taaraŋo la. Bii Adama siita le, i be meeting kaŋ ne bankoo ɲanta taa la ɲaadii. Wo le niŋ Adama Barrow niŋ a funtita a ka kuma mani le fo? Because niŋ wo nte president niŋ a be funti la, i ka taa alifaa le kontoŋ saŋolu la. I ɲanta statement wo le safee la a ye. I ɲanta statement wo le safee la, ate be muŋ statement le fo la niŋ a futata, you know, fenkoo ɲiŋ na, London na governor la. A la ambassador, niŋ a futata a la, ate ɲanta muŋ ne fo la, wo ɲanta tara safeeriŋ ne. Adama ɲanta wo muta la, a ye a read. A read ambassador ɲaatiliŋo la ko ɲiŋ ne mu bankoo la message ti. Nte le mu president ti, nte le be ɲiŋ message deliver kaŋ, ka a tandi ko n fanaŋ na balafaa daa ɲiŋ, n na sunoo m be a tandi le ite ɲaatonkoo la, Queen na saayaa la karoo la. Bari ka taa kaloo rek, I'm greeting my condolences to m baa ɲaadii ɲaadii. I ka a miira moo miŋ faŋo ye a loŋ ko, i buka a understand. Ɲiŋ mu maloo baa le ti. Waati waati Adama niŋ a ye Angale kaŋo fo, Adama be teŋ ne. Niŋ a funtita, Adama be teŋ ne. N ko Adama nene maŋ funti bankoo diŋolu maŋ niikuyaa soto. A nene maŋ funti bankoo diŋolu maŋ niikuyaa soto. Nene ŋa a fo ali ye jaŋ ne. Bari fo yaamarilaalu ti jee baŋ, yaamarilaalu be jee le. Miŋ ne mu i la nafaa ti, nafaa te i la. Politikoo la karoo la, diinoo la karoo la, yaamaroo, politikoo la karoo la, yaamaroo, diinoo la karoo la, yaamaroo, daajikoo la karoo, yaamaroo, bankoo la dookuwo, yaamaroo, bankoo la policy, yaamaroo, bankoo la constitution, yaamaroo, bankoo dookuuɲaa, yaamaroo, bankoo la taa niŋ naa, yaamaroo. Moo ti jee miŋ ka Adama advice a la. Wo le ne ɲiŋ bankoo be tiɲaa la le, a be lafaa kaŋ ka tiɲaa. Suuɲaaroo dammaa le be daa niŋ tapaleyaa. Wo le be faariŋ bankoo kaŋ tap. Suuɲaaroo niŋ tapaleyaa, m be bankoo la naafuloo suuɲaa la ɲaadii le? Nte be fankamaayaa la ɲaadii le? Nte be n faŋo topatoo la ɲaadii le niŋ n na dimbaalu? Bari bankoo miŋ taa mu wo naafuloo ti, bankoo diŋolu minnu ka i la naafuloo joo puru bankoo ye dookuu, ali ye wolu balaa la, ali ye konnanteyaa, ali ye konkoo ɲori i kaŋ, i la moolu be faa la lopitaanoo to, i diŋolu be deport la, dookuwo maŋ soto, i diŋolu be arrest la, i be buutee la, i be lipa la, i la kenolu be buusii le la. Wo moolu, ali ka sii wolu le kuŋ kaŋ, ali ka ali be juturi wolu le la, ali be i la naafuloo tiɲaa la. Bari luŋ ne ka naa a be baŋ na le. N ko, niŋ i ye autocratic system of governance tamba banku diŋolu kaŋ, niŋ i taata, niŋ i pasita, n ko ali ye ko i ka reaction o le ke. Reaction against who? The sitting government. N ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n ko, niŋ i ye bankoo diŋolu sindi, i ye i detendi, i ye i detendi, i ye i detendi, niŋ i bataata, i ka react le. Wo reaction o niŋ i be a ke la, they react against the system. System baa, system o miŋ be taama kaŋ, bankoo diŋolu bee le ka pasi ɲoo la siiɲaa kiliŋ. I ye a je ko ɲiŋ system o ɲanta bo la le. I bee funti ɲoo la siiɲaa kiliŋ. I ka a fo le rebel against the system. Ka funti ka demonstration baa ke. Because muŋ ne mu, niŋ i be moolu mara kaŋ mara kuruŋo la, i ka a niŋ i bayoo niŋ i la condition o le samba ɲoo la. Dictator nene te dictator yaa ke la noo bankoo kaŋ, a maŋ a niŋ condition o samba. A maŋ a niŋ moo bayoo samba. Condition o wo le mu ate la suula kuwo miyo miŋ ti, ali be loo la wo le kaŋ, ali ye a taamandi. Ate lafita miyo miŋ na, wo le be taama la. Niŋ i balanta wo la, a ka i bayi le. So wo ka moolu samba dookuu dulaa, labaŋo la i buka diyaamu noo, i ka dukuduku ɲoo ye le. Wo dukudukoo miŋ ka ke dookuu dulaa, a buka labaŋ. Dukudukoo ka ke dookuu dulaa to ɲaameŋ, puru i kana i bayi, moolu, bankoo diŋolu ka dukudukoo le ɲaama. Wo dukudukoo buka labaŋ, a ka naa funti muŋ ne la, a ka ke reaction against the system. Moo bee le ka wuli ɲoo la. Kabiriŋ dookuulaalu wo, a minnu maŋ tara dookuu la wo, civilianolu wo, mansakundaa dookuulaalu wo, security wo, moo bee le ka wuli ɲoo la, ɲoo la, ɲoo la bee, because moo bee le bataata. Niŋ moo bee bataata, moo bee, moolu bee le ka wuli ɲoo la, niŋ security bee tew. Kabiriŋ civilianolu wo, fo security wo, fo mansakundaa dookuulaa, i bee le ka wuli ɲoo la. Mansakundaa dookuulaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke ɲaatonkoolu ti, n be wolu le fo kaŋ ali ye. Niŋ n ko mansakundaa dookuulaalu, i bee le ka wuli ɲoo la. Dookuulaalu minnu ye a loŋ ko, i ye a loŋ bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ. Bankoo la director niŋ a la minister niŋ a la PS le be bankoo la naafuloo bee tiɲaa kaŋ, aniŋ Adama Barrow. Aniŋ IG wolu ka taa defense staff wolu. So, wolu la koomalankoolu, wolu lemu security minnu ye a loŋ ko koomalankoolu lemu. Dookuulaalu minnu ye a loŋ ko koomalankoolu lemu. Aniŋ bankoo diŋolu, civilianolu. Wolu le bee ka wuli ɲoo la against the system. Ka a je ko system o ɲiŋ ye downfall diyaa kuyaa because i be bankoo diŋolu suppress kaŋ ne. So niŋ wolu fanaŋ wulita, ɲinnu buka sembe soto. A ka ke wo le ɲaama. Niŋ moolu bataata, a ka ke wo le ɲaama. I ye a loŋ mansa kendoo, miŋ kuŋo beteyaata, a daajikoo niŋ a londoo soto. Niŋ a tara nuŋ ko i ye resources soto le. Anduŋ resources ɲanta taa la department o miŋ to, wolu buka wo resources dookundi ko a ɲanta ke la ɲaameŋ. Wo le mu, niŋ naafuloo naata, i ye a dundi department o to, a ɲanta taa damaa, a taata jee. Bari wo ɲaatonkoolu buka wo naafuloo dookundi noo ko a ɲanta ke la ɲaameŋ, walla i be a naafuloo tiɲaa kaŋ ne. Ite president miŋ ye a loŋ ko i cepe bulita, i ye a londoo niŋ a daajikoo soto. Ite le ka wo department o put into good use. Ite le ka wo department o urge, i ka a fo le administration. A good administrator, miŋ ye a loŋ ko administration o loŋ, a ka wo resources taa le, a ye a tandi wo ɲaatonkoolu miŋ marata wo naafuloo la. Wo naafuloo ɲanta use la ɲaadii le. Wo naafuloo ɲanta dookundi la ɲaadii le. Ite ɲaatonkoo as a president, ite le ka wo dundi wolu to. Ite le ka a tandi wolu la ko a ɲanta ke la teŋ ne. Because i be jee wo le kamma, bari niŋ ɲaatonkoo faŋo maŋ a londoo soto, a maŋ a daajikoo soto, a buka a loŋ a be miŋ ke la, a buka a loŋ a be miŋ fo la. Because Adama buka feŋ bo noo ɲoo to. Adama buka feŋ fo noo miŋ correctta. Adama jiibee condolence, a ka wo le fo condolence. A ko a ka naa, a ka Queen la saŋo le kontoŋ ambassador yaa. British la ambassador, London ambassador miŋ be Gambia jaŋ, a taata wo le to, a ye feŋ fiŋolu duŋ. I ye a loŋ, Kiristiyaanolu ka feŋ fiŋolu dundi i la moo faata. All right. Kuyi niŋ ali taata palaasoo to bii, kuyi na moolu ye feŋ fiŋo dammaa le duŋ. Wonde Adama Barrow fanaŋ ye a baloo bee ke feŋ fiŋo ti. I ye a loŋ Adama, nte maŋ a miira, ate maŋ a loŋ ate ka i miira ɲaadii le. Adama Barrow ka saŋo kontoŋ. Bari saŋo kontoŋo maŋ ke ko i be feŋ fiŋo duŋ na ko fuwaaroolu ka, ko kirisitiyaanoolu ka feŋ fiŋo duŋ ɲaameŋ. Ite la misilime paree ke doroŋ, ɲiŋ mu luntaŋo le ti a be i la bankoo kaŋ. Moo miŋ faata moo baa loŋ, hani a maŋ ke misilimoo ti. Bari i si taa kontoŋ noo ɲiŋ na le ko n niŋ i la baadiŋyaa le be ɲoo kono. Because Kiilaa, a diyaamuta siiɲooyaa la le. A diyaamuta baadiŋyaa la, a diyaamuta wuluwo la le. All right. Saayiŋ, a Britishoolu la London na governor, ambassador le bi daŋ. A taata wo le kontoŋ saŋo la ko n siiɲoolu le, itolu le n colonize. Ate taata ɲiŋ feŋ fiŋo la ko Christianolu ka feŋ fiŋo miŋ duŋ. A maŋ ɲaŋ na wo ke la. A taata wo kontondiroolu la, i ka miŋ fo condolence, ate ko concurrence. Ate ko concurrence. I ye a loŋ Adama Barrow, nte maŋ a loŋ, ate daal, nte a la kuwo faŋo noo, a ka n jaakali le doroŋ. Adama daal dookuwo lem doroŋ. Wallahi. Maloo warata baake. Niŋ Britishoolu faŋo ye ɲiŋ be je, Adama Barrow be ɲiŋ fo la, baawo ɲiŋ mu video le ti, moolu ye a janjandi le. A maloo be wara la baake. I ye a loŋ Adama Barrow, i ɲanta ka feŋolu safee ka a dii a la niŋ a ka taa. I ye sii niŋ i ye kacaa, i ye discourse, i ye feŋolu safee i ye a noo dumaa dii a la. Niŋ i taata i be ɲiŋ kontondiroo le ke la. Adama ɲanta diyaamu la le ko dindiŋo niŋ a faa, soomandaa wo soomandaa i ka diyaamu a ye ɲaameŋ. Adama ɲanta diyaamu la wo le ɲaama. Every day niŋ a be funti la ka taa daa wo daa, i ɲanta sii la ka Adama Barrow diyaamundi. Haa. Hani saayiŋ m be incompetence le kono, incompetent. M be wo le kono. I naata a fo kotenke ko, no matter how competent or good a leader is, as far as those that form his or her team are bad tools. Are bad tools. Leader beteyaata ɲaa wo ɲaa, kuŋo beteyaata ɲaa wo ɲaa, karanta ɲaa wo ɲaa, niŋ moolu be a kooma minnu ye a loŋ ko i maŋ ke moo kende ti, wo leader ka fail le. Bari komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ntolu la mansakundaa faŋo niŋ miŋ be dookuwo la, ɲaatonkoo wo le faŋo maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a karanta, saka a si a daajikoo soto, saka a si a londoo soto. So mansakundaa wo be looriŋ failure dammaa le kaŋ. I naata a fo kotenke ko, the leader is a failure only with time. Working with incompetent people is working towards failure. Niŋ mansa miŋ ye a loŋ ko a buka taa niŋ time o la, ate be kuu wo kuu kono, a la time o bee ka fail le, wo mansa fail ta le. Niŋ wo mansa niŋ moolu be dookuwo la, minnu fanaŋ maŋ ke moo ti minnu jarata a la, wo mansa ka fail le. Adama Barrow buka taa niŋ time o la. Adama Barrow time o bee ka fail le. Adama, i niŋ a dunta kuu wo kuu la, ate ka late le. Ali a jiibee, Adama Barrow wulita jaŋ ne, samaa boyita jaŋ, a ye moolu la buŋolu boyi. N ka a la time failure le fo ali ye. Adama niŋ bori baa taata ka taa moolu la buŋolu jiibee. Baawo a ye moolu le je i taata. A fanaŋ taata. A kuntuŋ kuntuŋ na a be duŋ na a be funti la. A niŋ moolu la motoo a be duŋ na jiyo kono. Adama Barrow la wo taa ka taa moolu jiibee, a nafaa le? Ali a fo n ye, a nafaa le? Hani bii a be moolu la time o waste kaŋ. Hani bii i maŋ feŋ dii noo moo la. Adama ye funti kenseŋo le ke. So, Adama mu time failure le ti. Wo time failure ka mansa failindi le. Wo le Adama Barrow be failindi. Gambia maŋ bo foloo de. Gambia be problème miŋ kono a warata le. I ye a loŋ mansakundaa, a la maraloo, ɲaatonkoo la daajikoo. Niŋ ko m be bula la a bee noo kaŋ, m be kiloo bee bayi la boroo la le. Misguide and misconceive of role. Mistakes. Why leaders fail. Overzealous. Ɲinnu bee mu daajikoolu ti miŋ ye a loŋ ko mansa niŋ a be a bulu, mansa mu failure dammaa le ti. A ko failure arise when leaders pursue goals and vision that do not align with resources available, but are misguided by those they may rely on to realize said goals. Ali a jiibee doroŋ, mansakundaa. I ye a loŋ mansa, Adama Barrow maŋ jara a la. Adama Barrow is incompetent. So incompetent of others. Niŋ n ko incompetent of others, wo le mu a niŋ a la mansakundaa dookuulaalu, i bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko they are incompetent. I ye a loŋ moo miŋ competent, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko is incompetent. Niŋ i niŋ i be dookuwo la, ite mu leader ti miŋ ye a loŋ ko i ka fail le. Leader miŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu be dookuwo la miŋ ye a loŋ ko i maŋ competent, ite mu leader ka fail le. Wo le ne ko a leader can fail if he or she work with those that are not good enough to help realize said goals. Moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, i maŋ jara a la, niŋ mansa niŋ i be dookuwo la, ɲaatonkoo, a ka failure le soto. Because i buka a hakiloo bulandi noo kuu la miŋ ye a loŋ ko i be i la goal ɲiŋ realize la le, walla to achieve their goals, walla ka kuu ke miŋ si a tinna i si kuu ke noo miŋ jarata a la, miŋ si bankoo nafaa noo. So, moolu minnu maŋ jara a la, Adama niŋ wolu le be dookuwo la. Bari Adama fanaŋ maŋ jara a la. I ye a loŋ, niŋ Adama jarata a la, a niŋ moolu be dookuwo la pour a ye fail. Bari Adama le faŋo foloo maŋ jara a la. Because ɲaadi, Adama ko Yaya Jammeh la mansakundaa is incompetent, i maŋ jara a la. A naata sii a ye Janneh Commission o londi. Moolu sonta ko i ye suuɲaaroo le ke. Saayiŋ n sonta ko saayiŋ i maŋ jari a la, because i ye suuɲaaroo le ke, i faŋ ko i ye suuɲaaroo le ke. Adama naata wo moo suŋolu le taa koteke aniŋ i be dookuwo la. Anduŋ Adama ye a loŋ ne ko, niŋ i ye suuɲaaroo ke department to, i ka i bayi le. Niŋ i ye suuɲaaroo ke, luwaa maŋ lafi a la. Niŋ i ye suuɲaaroo ke, i ka i kiitindi, niŋ luwaa ye i muta, i ka i sorondi. Niŋ ne Adama be soŋ na, a ye Janneh commission o loo, moolu sonta ko i ye suuɲaaroo ke le, aniŋ wo moolu be dookuwo la mansakundaa kono, a maŋ soŋ na i bayi la, a ka i joŋ na salary la. Doo faŋo be nafiriŋ a bala le. Then Adama Barrow fanaŋ maŋ jari a la, Adama fanaŋ maŋ competent. So niŋ i ko incompetent, Adama Barrow fanaŋ mu wo moo siifaa le ti, a maŋ jari a la. Because niŋ a jarata a la, a be dookuwo kumaasi la kabiriŋ jee le to. Niŋ a ye dookuwo kumaasi kabiriŋ jee, a ye mansakundaa ratile, a ye reform. Moolu ye miŋ fo a ye, a sonta a ye a ke. Bii Adama Barrow be daha la le. Bii moo te soŋ na nakele la miŋ maŋ ke moo soobee ti. Bari Adama faŋo le soobeenta, i ye a tandi mansakundaa la palaasoo. Baawo a ye suŋolu le taa employ, a ye moo kuruŋolu le taa employ, aniŋ i be dookuwo la, aniŋ i be nafuloo tiɲaa kaŋ. So Adama faŋo maŋ competent. Wo le naa i ko koteke ko, a leader that is surround self with unqualified and incompetent people is bound to fail to deliver. Moo miŋ ye a loŋ ko, aniŋ moolu be dookuwo la minnu maŋ qualify. Minnu ye a loŋ ko i maŋ ke moo kendoolu. Minnu ye a loŋ ko palaasoo i ye i ke jee i maŋ jari a la. I ye i ke palaasoo to, palaasoo miŋ i maŋ jari ka tara wo to. I ye i ke palaasoo to, palaasoo miŋ ke i maŋ a londoo soto. Anduŋ i maŋ ke moo kendoolu ti. Anduŋ i maŋ qualification soto. Wo leader ka fail le. Bari Adama Barrow fanaŋ faŋo be wo le ɲaama. Adama maŋ qualification soto ka mansayaa. Adama maŋ daajikoo soto ka mansayaa, Adama maŋ londoo soto ka mansayaa. Woto niŋ Adama niŋ moolu be dookuwo la, minnu ye wo daajikontaŋyaa soto, i ye wo bondi Adama faŋo le bulu, because Adama Barrow faŋo be wo le ɲaama, wo le naa a lafita moolu la, moolu minnu be wo ɲaama. Moolu minnu incompetenta, moolu minnu kuŋo beteyaata, moolu minnu karanta, moolu minnu karaŋo ye i nafaa, they are capable to rule and they are capable to, ali maa le ka a fo ɲaadii. They are capable puru i ye office o mara. And they will go near office mara. When they come to take the responsibility in any public office, they will go through the ethics of that office. I be office o samba la niŋ office o la daajikoo la, office o lafita miŋ na, i be a samba la niŋ wo le la. Wo moolu Adama ye wolu le bayi mansakundaa kono. Wolu lemu jamaa ti, Ousainou Darboe wolu, aniŋ a la moolu, a ye i bayi because wolu le jarata a la. Adama naata moolu taa minnu maŋ jari a la ko Adama faŋo be ɲaameŋ. Because kiilaa ko, niŋ i be maraloo ke la, i ɲanta daajikoo soto la le. Niŋ i ye daajikoo soto i maŋ londoo soto, i maŋ ɲaŋ na maraloo ke la. Niŋ i ye londoo soto i maŋ daajikoo soto, i maŋ ɲaŋ na maraloo ke la. Adama maŋ ɲiŋ fuloo bee soto. Adama be maraloo la. A faŋo sonta ko, nte buka Adama Barrow tooɲee de. Adama faŋo le ye ɲiŋ fo a neŋo la. Adama ko ate maŋ karaŋ. A maŋ londoo soto. A te mansakundaa samba la noo. Bari moolu be a bulu, wolu be mansakundaa samba la noo. Wo moolu minnu be mansakundaa samba la noo, Adama ye wolu le bayi. N lafita ali ye daameŋ understand, wo le ɲiŋ ti ko, bankoo la problemoo, bankoo ye bundaalu le soto. Bundaalu minnu ka loo bankoo la problemoo la. Problem bankoo kaŋ, minista bundaa le marata a la. Ok, wo le naa n ko ali ye, niŋ ali naata ɲiŋ driversolu la ɲiŋ siyoo tundoo jiibee. A ye bankoo tiɲaa miŋ na, a siyaata baake le. Driversolu la ɲiŋ sii fuloo. Anduŋ mansakundaa maŋ keeyaa a la, because mansakundaa maŋ woori ntolu la. Mansakundaa maŋ keeyaa bankoo diŋolu la ŋayiboo la, aniŋ i la jaraboo, aniŋ i la bataa. Ɲaadii, mansakundaa jututa, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa jututa Gambiyanolu la le fo a danna tambita. Driversolu la ɲiŋ siyoo. Jiisumaa waafulaalu la jiisumaa maŋ waafu noo. Ice waafulaalu la ice maŋ waafu noo. A ye dulaa jamaa le tiɲaa de. A ye tiɲaaroo miŋ ke a semboorita le de. A ye economy boyindi baake le. A ye baluwo naasindi a murundi kooma. Moolu minnu be ke la pankeetoo waafu a naasita. Bitikitiyolu la feere feŋolu maŋ taa noo. Esansiyolu la esansolu maŋ saŋ noo. Moolu minnu ka taa dookuwo la, i maŋ taa noo dookuwo la. Moolu minnu la dookuwo be bantala bankoo la, saateelu to minnu ye a loŋ ko i niŋ i la saateelu maŋ kiliŋ, i maŋ taa noo. Bankoo la economy boyita, a ye baluwo naasindi. Driversolu la ɲiŋ tili fula siyoo, a ye miŋ tiɲaa bankoo ye a siyaa baata le. Bari Adama niŋ mansakundaa maŋ keeyaa wo la. Bankoo diŋolu la jaraboo niŋ i la ŋayiboo, Adama maŋ woori wo la. Niŋ ali ye Adama Barrow niŋ mansakundaa la diyaamoo je, a bee ka base Adama Barrow le kaŋ. Wo le mu, moolu la kamfaa Adama kamma, itelu ka jee le diyaamu puru moolu kana kamfaa Adama kamma. Wo le naa i ka funti ka yaayi yaayi. Minista bi taa biriijolu to, i be a fo la, Adama Barrow ye bankoo diŋolu ɲaasoto le. Minista fele taata biriijoo to, i maŋ biriijoo soo, moo niŋ mansa te kele la noo, mansa be tentiŋ ne, Adama Barrow ye bankoo ɲaasoto le, m be feŋke tentiŋ ne, niŋ i lafita i ye naa niŋ ŋa négociate, niŋ i lafita i ye a tu jee, bankoo diŋolu minnu ka i la naamoo joo. I ka a fo le niŋ ali lafita ali ye naa sii ŋa négociate. Niŋ i ye miŋ tiɲaa bankoo ye, Adama niŋ mansakundaa maŋ keeyaa wo la, because nakodoolu be faariŋ itelu bulu. So, itelu la diyaamoo bee semboo ka taa Adama Barrow la karoo la, puru moolu kana jutu a la. Bari, n lafita i ye kuu kiliŋ ne korosi, i ye kuu kiliŋ miira. Ɲiŋ bankoo diyaamoo be siyaariŋ ɲaameŋ. Kamfaa miŋ be moolu la, ɲiŋ bankoo te tu la teŋ. Woto moo wo moo be Adama noo kaŋ, moo wo moo be diyaamu la Adama Barrow la kuwo to, i si a loŋ i be diyaamu la banku diŋolu ye ɲaameŋ. Kaatuŋ i maŋ right soto. ka banku diŋolu neŋ Adama Barrow kuwo la. I maŋ right soto ka banku diŋolu condemn. I ye right soto ka Adama Barrow support, a support. Bari banku diŋolu la diyaamoo niŋ i la kuwo, i ka i daa tilii le, i be i neŋ na, i be i condemn la, i be i dooyaa la Adama Barrow ye, i ɲanta Adama Barrow le dooyaa la bankoo ye. Bankoo diŋolu niŋ i ye a je i be diyaamu la, i lafita miŋ je la i maŋ wo le je, i lafita miŋ ke la i maŋ wo le ke, i lafita miŋ domo la i maŋ wo le domo, i lafita dookuwo miŋ na i maŋ a soto, i diŋolu be deport la. Anduŋ bee ŋa wo loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ko bankoo be koleyaariŋ ne. Mansakundaa le ka bankoo sooneyandi. Mansakundaa le ka bankoo la right fight. Miŋ na niŋ moolu be wo fo la, ali ka a fo duniyaa banku tonkoolu. N be temboo miŋ to saayiŋ, Gambia la fuwaariyaata Afrika bankoo bee ti. Anduŋ Gambia la baluwo koleyaata Afrika bankoo bee ti. Anduŋ Gambia le be koleyaariŋ Afrika bankoo bee ti. N be temboo miŋ to saayiŋ, niŋ i ye a fo, ali ka a fo aniŋ Sénégal, aniŋ jaŋ, aniŋ jaŋ. Ŋa a mara Sénégal la député le bota keloo la député buŋo to saayiŋ. I ko Macky Sall la wo bill fuuriŋo ti i la député buŋo to. I be wo le fo la i la député buŋo to, komi i la président la. A la wo bill fuuriŋo miŋ i ka naa samba député buŋo to, a ti naa jee. Niŋ i naata jee, i be a bee fara la. I be wo le fo kaŋ. Anduŋ wo le président ti. Bari ntolu la jaŋ ministre, député niŋ ministre soto ka président cika le, i ye i buloo tiliŋ a santo. A siŋo buka bankoo maa. Moo président miŋ ɲanta bankoo cika la, n kana bankoo maa. Ntolu le ka président cika, a siŋ kana bankoo maa. Ntolu maŋ tara jaŋ pour ka président maakoyi de. Ntolu ka président maakoyi miŋ na karafajoo dii a la. Ntolu la kodoo, n ka wo le taa ka a karafa mansakundaa la. N ko président wo kodoo le taa, a ye bankoo dookuu, a ye bankoo diŋolu la ɲantoo dii i la. Adama Barrow balanta wo le, i be n na kodoo tiɲaa kaŋ. Ali ka a muta ko maraloo, niŋ i be maraliŋ moolu la, wo maariŋ mu beeyaŋolu le ti, ite le mu moo ti. Wo maariŋ la soto feŋo, itelu taa moo ti, wolu tante soto feŋo ti. Wo maariŋ la right, itelu taa moo ti, wolu maŋ right soto. Wo maariŋ mu faloolu le ti, i maŋ ke moo ti. I miŋ diyaata i ka a ke wolu le, i ka a ke i la le. Wo nte maraloo ti. Maraloo, niŋ i ye i taa, i ye i tambindi moolu ɲaato, i ka i mara i la. Ite maarii le faŋ ka i hakkiloo tu wolu ti. I ka i hakkiloo tu le fo labaŋo la i ka sila. Wo le na niŋ i mistake, i ka resign ne. Bari ntolu la jaŋ, a namuna diyaa le i bulu, i ke jeenalaa baa ti, aniŋ suŋo, suuɲaaroo, aniŋ faniyaa foolaa baa, waatoo le i ka i la palaasoo muta kuu. N ko mu misilimoolu le ti, n ka sali le. Misilime too le be n kunna doroŋ. Niŋ i ye Adama Barrow la mansakundaa jiibee, palaasoo miŋ be jee, niŋ moo 100 be jee, moo 99 bee mu misilimoo le ti. Bari wolu le fanaŋ daajikoo kuriyaata, ɲinnu miŋ maŋ ke misilimoo ti, i be mansakundaa kono. Adama Barrow la mansakundaa dookuulaalu. Misilimoolu le siyaata a bee to, wo misilimoolu minnu je, wolu le daajikoo kuriyaata, minnu maŋ ke misilimoolu. Ɲiŋ suŋolu miŋ ali ka i bee moyi, ɲiŋ jeenalaalu miŋ ali ka i bee je, ɲiŋ corruption miŋ ali ka a bee je, a bee misilimoolu. Ali kiliŋ fo n ye jee, ali ye miŋ suutee jee, Christianoo loŋ. Ɲinnu minnu be naafuloo suuɲaa la, minister minnu be naafuloo corrupt la, minnu ka sii bankoo diŋolu kaŋ, minnu ka loo ka faniyaa fo, minnu ka bika tooɲaa fo, minister minnu be raariŋ ne be wuliyaa fo la doroŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i be jeenoo la social media doroŋ, ali a jiibee jamaa la, a bee misilimoo. I ye a mara Ala be yamfa la ntolu ye le. Hani, a be koleyaa la baake le. Ali a jiibee doroŋ. Baawo i ko Adama la agenda. Niŋ i diyaamuta miŋ ye, wo la diyaamoo bee ka taa laa miŋ kaŋ, wo le mu président be dookuu kendoolu la, moo kendoo le mu. I la diyaamu wo diyaamu, président mu moo kendoo le ti, président mu moo kendoo le ti, président be teŋ ne, a ye bankoo le kanu. Adama ye bankoo kanu ɲaadii le? Adama maŋ bankoo kanu. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la suula kuwo ite bika loo a la. Bankoo diŋolu niŋ i funtita suula kuu wo suula kuu la, feŋ wo feŋ ye i dewu, feŋ wo feŋ mu i la problemoo ti, mansakundaa ka a koo dii wo la le. I ka problemoo taa le i ye a lafaa, instead i ye a baŋ. Mansakundaa ka wo problemoo lafaa le. Saayiŋ wo mansa mu mansa kende ɲaadii le ti, ali wo fo n ye baŋ. Bari n na diyaamu wo diyaamu, kabiriŋ poliisoolu la IG, fo ministersoolu, fo directorsoolu, i be a fo la, i be i jaabi la miŋ na loŋ, Adama mu moo kendoo le ti, mansa ye semboo le soto, mansa niŋ doobaa bika kele. Mansa miŋ bi jee, moolu le ye a ke jee. Semboo miŋ be a la, moolu la semboo loŋ. Ŋa a ke jee pour a ye bankoo le maakoyi, a ye bankoo dookuu. Niŋ a maŋ tara wo la, bankoo diŋolu be a fo la, ite ministre la diyaamu wo diyaamu, ite la, ali ka taa wo fannaalu. Anduŋ i maŋ i ke jee Adama Barrow faasaa la. I ye i ke jee ka bankoo diŋolu le faasaa. I ye i ke jee ka bankoo diŋolu le tankandi. Bankoo diŋolu be deport la. Bankoo diŋolu be faa la. Bankoo diŋolu be jarabi la. Konkoo be i la, mindoo be i la, fuwaariyaa be laariŋ i kaŋ. Moo jelu le ka faa lopitaanoo to? Musu jelu le ka faa tiŋo to? Musoo miŋ faata saayiŋ saayiŋ, a niŋ a konoo le faata, a niŋ a konoo le be a dee. A maŋ lookuŋo faŋo sii. Musoo miŋ faata, a maŋ mee. A niŋ a konoo wo le faata, a niŋ a konoo le be a dee. Lopitaanoo maŋ feŋ soto miŋ ye a loŋ ko a be bankoo diŋolu tanka la, a be i jaara la. Niŋ m be wo fo la, ali ko moolu ka Adama Barrow le against. Niŋ moolu be diyaamu la, ali ko moolu ka Adama Barrow le against. Bankoo be tiɲaa la, bankoo diŋolu be ŋayiboo kono. Bankoo diŋolu be jaraboo kono. M be siiriŋ m be Adama jiibee la, a be n na bankoo tiɲaa la, a niŋ a la mansakundaa. Ntolu le ŋa mansakundaa ke jee, ŋa mansakundaa bondi jee. Niŋ m maŋ mansakundaa bondi, ɲiŋ problemoo nene te baŋ na. Ɲiŋ niikuyaa nene te baŋ na. Ali a jiibee, a ka naa miliyoŋ 3 miŋ dii Yankuba Koli la pour i ye taa motoolu niŋ tenteŋolu samba dipitee buŋo to. Moolu la buŋolu boyita jaŋ ne, Adama Barrow maŋ miliyoŋ 3 dii i la pour i la buŋolu ye yaaloo, pour i ye baluwolu sooneyaa, pour i la jooraŋolu minnu tiɲaata i ye replace. Adama maŋ hani dalasoo dii moo la, Adama Barrow. Bari a si miliyoŋ 3 dii Yankuba Koli la, ka taa ka ate sembentuyaa. Adama la interest le wo to, wo le mu n ka a fo a ye overzealous. Wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo loŋ i ti. Ite ka i kuŋ kiliŋ nafaa dammaa le je. Bankoo diŋolu la nafaa i buka a je. Niŋ naafuloo naata, naafuloo buka sustain noo. Because miŋ ne mu ali ka a bee talaa le. Adama fele a be taa miliyoŋolu dii la Yankuba Konewolu la, NPP nkoolu la, a ko i ye motoolu taa niŋ tenteŋo, i taa ate bula ate noo kaŋ député buŋo to. Puru duniyaa moolu si a fo ko, Gambianoolu be lafiriŋ i la peresidaŋo la le. Baawo duniyaa moolu faata a la le, i ye a loŋ ko moolu faata a la le. Bari ka a fo ko sambentuyaa, a be kodoo dundi la wo to le de. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i ka wo kodoo joo, i la buŋolu boyita, i la jooraŋolu tiɲaata, i la baluwo be naasiriŋ, minnu ka wo kodoo joo ka a kafuŋ kafuŋ, puru i ye bankoo dookuu, Adama te soŋ na wo kodoo dii la wolu la. Bari a si a dii a la moolu la, i ye taa sambentuyaa. Yoo, wolu fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i beeyaŋ, i falimaa, i ka bankoo diŋolu le ɲaawali. I ka a ke bankoo diŋolu le la, a tara i ka a ke i faŋolu la. Adama te kodi dii la atolu la, a la baluwo ye sooneyaa. Adama te maani bootu saŋ na atolu ye. Adama te depansi dii la ali la. Bari niŋ Adama la kuwo wulita, wo NPP beeyaŋolu minnu maŋ miiroo soto, a si kodoo dii ali la, a si a fo ali taa n sambentuyaa. Puru ate la palaasoo be soto la jee ɲaadii le. Puru ate be a la positionoo maintain na ɲaadii le. Puru duniyaa moolu be lafi la ate la ɲaadii le ka a je ko bankoo diŋolu be lafiriŋ a la le. Adama ka ɲiŋ ke wo le kamma. Saayiŋ a be neenee kaŋ ka kodoo dii i la, ka ate faŋo sambentuyaa. Bari niŋ i bota jee, niŋ konkoo be seele i la suwolu kono le. Moolu minnu be bula la wo motoo kono, i ka taa député buŋolu to. I ko Adama Barrow le ka naa, i ka taa tenteŋolu le taa i ye doŋ. I niŋ konkoo le be seeleyaa. I te depansoo dii la i la musoolu la. I te i la dimbaayaalu daaɲiniŋ na noo. I te maanoo faŋo saŋ na noo. Bari i si taa Adama Barrow sambentuyaa, because wo le mu Adama la interest ti. Kay ali n sambentuyaa puru duniyaa moolu ye n je, baawo duniyaa moolu ye i koo dii n na le saayiŋ. Adama Barrow be ɲiŋ miŋ bee la, a te taa UK de. Queen na saŋo, Adama te taa jee de. A te taa saŋo, a be taa saŋo kontoŋ na jaŋ, bari a te taa UK. Ali te Adama Barrow je la a ye taama a ye ɲiŋ bankoo bula a ye taa Europe. Ali te Adama Barrow je la a ye taama a ye ɲiŋ bankoo bula a ye taa America. Because a ye a loŋ ko Gambianoolu be jee le, i be siiriŋ a kamma le, i be a batu la. A te a kuŋo tiliŋ na jee. Wolu le naa la ka a fo moolu ye toolee loŋ, ka a ɲiŋ maŋ ke toolee ti. Adama te taa Europe, a te taa America. A te taa jee, a be tara la jee le. A te taa jee de. I be bankoo diŋolu tiɲaa kaŋ, i be i la naafuloo kasaara kaŋ. I ye a muta ko semboo le be i la, sembe te i la. Luŋ na ka naa ɲiŋ bee be baŋ na le. So, ali ɲanta wo le loŋ na. Komi ŋa miŋ fo ali ye resolution to, wo le mu ɲiŋ ti ko, to take a firm decision, do or not to do, to bring peace. Wo le mu ka sinfaa taa ka loo kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko ite be ɲiŋ sinfaa daa le taa la. Bari sinfaa daa miŋ i be a taa la, a be kayiroolu sabatindi la. Wo le ne ko resolution also involve right consultation for effective implementation of policy. Ok, Ibrahima Silla maŋ wo taa. Ibrahima Silla be driversolu compete kaŋ ne, a be i kamfandi kaŋ ne, a be i provoke kaŋ ne. Anduŋ i maŋ a ke jee wo la. Ate le ɲanta wolu la right fight le. Wo le na biriŋ ŋa a je bridge to, a la kuwo ye m balafaa, because Ibrahima Silla, itolu ka a muta ko i be jee ka Adama Barrow le faasaa. No, moo maŋ tara palaasoo to ka Adama Barrow faasaa. Adama Barrow maŋ ke moo ti i ɲanta miŋ faasaa la. Adama Barrow be jee le ka ite maarii forcer, i ye i taa dookuwo miŋ na, puru ka bankoo diŋolu la ɲantoo taa ka a tanka, ka a noo kaŋ, ka bankoo diŋolu la haajoo jaara. Adama Barrow be jee wo le la. Ite maarii, niŋ i maŋ i la dookuwo ke, Adama le ɲanta ite forcer la i la dookuwo ke. Bari niŋ Adama Barrow faŋo ye siloo bula, Adama faŋo be bankoo diŋolu ɲaawali la, Adama maŋ tara la dookuwo ke kaŋ, niŋ a ye ite taa as a minister, ite ɲanta i la dookuwo ke la le. Niŋ ite maŋ i la dookuwo ke, Adama le ɲanta i bayi la puru i ye i la dookuwo ke. Bari Adama Barrow la daajikoo niŋ a la taarambuloo, a be bankoo diŋolu samba kaŋ miŋ na, wo le mu ate la selfish interest. Wo le na ŋa ɲiŋ topic samba naŋ ko, mansakundaa dookuulaalu ka taa niŋ i la interest le la. Adama Barrow be n na naafuloo tiɲaa kaŋ a niŋ a kuŋ kiliŋ nafaa la. Niŋ Adama la nafaa wulita, a ka bula wo le noo kaŋ. Ministersolu bee ye wo daajikoo le taa. I bee ka bula Adama Barrow noo kaŋ a la nafaa la. Wo le na i diyaamuta minister wo minister ye, a te bankoo la interestoo je la de. Miŋ be Adama Barrow faasaa la, miŋ be Adama Barrow defend na, ministersolu ka wo jaabiroo le ke. I si a je i ko i ye ko, président be jee le, président ye bankoo diŋolu la ɲantoo soto le, wo le na a funtita a be diyaamu kaŋ. Adama Barrow ka miŋ ne diyaamu, miŋ ka bankoo diŋolu nafaa. As a minister, ite minister miŋ be diyaamu kaŋ moolu ye. Adama nene ka miŋ ne fo bankoo diŋolu, miŋ be bankoo diŋolu la ɲantoo dii la i la. Miŋ ka a je ko bankoo diŋolu ɲanta kontaani na le. Miŋ ka a je ko bankoo diŋolu, Adama président ɲiŋ miŋ fo n ye a ye n nafaa le. Ali a kiliŋ fo n ye a kono. Adama Barrow nene maŋ diyaamu banku diŋolu ye miŋ ka bankoo diŋolu nafaa. Adama la diyaamoo diyaamu a ka bankoo diŋolu ɲookoyandi le. Anduŋ atolu ministersolu niŋ atolu ɲaatonkoolu, atolu la diyaamoo bee la fannaa ka taa Adama Barrow faasaa le to. Niŋ problemoo be keriŋ, niŋ moolu funtita i ye a fo, i ko i ka Adama Barrow le against. Niŋ problemoo be keriŋ, niŋ moolu funtita i ye a fo, i ko i mu politicianolu. Niŋ problemoo be keriŋ, niŋ moolu funtita i ye a fo, i ko i mu UDP-nkoolu. Fo Adama Barrow, ŋa a ke jee le puru ka a faasaa baŋ, hani, ŋa Adama Barrow ke jee puru a ye bankoo diŋolu le faasaa, puru a ye bankoo diŋolu la property niŋ i la life le tankandi. Bari ntolu maŋ Adama ke jee puru ka Adama faasaa. Adama la faasaa daliiloo mu dulaa kiliŋ dammaa le mu, ka Adama la salary joo. Anduŋ Adama Barrow nene maŋ fo a la salary la, a la karafaa joo, a la baluwo, a la jaati kendeyaa, a la feetoo fatoo, Adama nene maŋ fo a la. Woto Adama le ɲanta bankoo maakoyi la, ŋa Adama ke jee wo la. Wo le na biriŋ ŋa a ke jee, ŋa semboo dii a la, puru a ye administration niŋ directorsolu tomboŋ. Niŋ miŋ maŋ tara dookuwo la, a ye i bayi. A ye moo kendoo ke jee miŋ be dookuwo ke la. Bari ŋa a je wo ministersolu, aniŋ wo directorsolu, aniŋ wo PCSolu, aniŋ wo polisolu la wo ɲaatonkoolu, ŋa a je wolu le be looriŋ ka Adama Barrow dammaa la agenda faasaa. Baawo i ko Adama la agenda. N ko ali ye ko, negotiationo, wo loŋ consultationo ti ka moolu kalamutandi, walla i niŋ moolu ye kacaa, ɲaatonkoo ɲanta a la skill soto la le. I ko negotiation is one of the factors that determine the quality of a leader. His ability to negotiate for a peaceful resolution. Wo le mu negotiationo ti. Ɲaatonkoo walla mansakee Adama Barrow, a ɲanta ɲiŋ ability soto la le, to negotiate and to resolute. Wo le mu to take a firm decision, do or not to do, to bring peace. Wo le mu ka decisionoo taa miŋ ye a loŋ ko firm decisionoo le mu. Ka sinfaa daa taa, sinfaa daa miŋ ye a loŋ ko i be loo la a kaŋ ne, bari sinfaa daa miŋ ye a loŋ ko a ɲanta kayiroo le sabatindi la. Wo le mu resolutionoo ti. So, ɲaatonkoo ɲanta wo skill soto la le. Bari ntolu la ɲaatonkoolu maŋ wo soto. Driverolu be ɲiŋ miŋ na, ka sit down strike. I niŋ mansakundaa le ɲanta sii la, i niŋ i ye kacaa. Bari i niŋ mansakundaa bee te sii la noo. Mansakundaa ye bundaa le soto miŋ marata driverolu la sectiono la. Wo le mu Minister of Transport. Ɲiŋ Minister of Transport, ate le bi jee puru driversolu ye, puru transport ye. Ate le be jee la ɲantoo niŋ i la feŋo bee, ate le ɲanta mara la a bee la. Woto ate ɲanta negotiation skills soto la, a ɲanta sii la, a niŋ i ye kacaa. Ate le ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko, wo le mu Minister of Transport, wo le mu Ibrahima Silla ti. Ibrahima Silla niŋ driversolu ɲanta sii la, a niŋ i ye kacaa. I ye i kumandi wo, a maŋ i kumandi wo, ate ye wolu kumandi, a maŋ wolu kumandi wo, niŋ wolu taata ate la office to, a niŋ i ɲanta sii la, a niŋ i ye kacaa. Kaatu a be wolu le jee. A maŋ tara Adama Barrow ye jee de. Hani, a maŋ tara Adama Barrow ye jee, a maŋ tara minister ye jee, a be driversolu le ye jee, Minister of Transport, a be wolu le ye jee. Ok, a be wolu ye jee ɲaadii le, ate le ɲanta wolu la koleyaa daa taa la, a ye a futandi mansakundaa la, Ibrahima Silla. Ate le ɲanta wolu la complaino niŋ i la concern taa la, a ye a futandi mansakundaa la. Bari ate te jaabiri ke la noo wo to. Ka a fo i ye ko n te ɲiŋ ke la, mansakundaa maŋ taa noo la ɲiŋ to, mansakundaa maŋ taa ke la teŋ, walla n be ke la teŋ, ate te wo ke la noo, because ate be wolu le ye jee. I ka a joo wolu le la dookuwo la, i ka a joo wolu le la concern na. Ok, Ibrahima Silla ɲanta miŋ ke la wo le mu a niŋ i ye sii, a niŋ i ye kacaa, a ye mansakundaa kumandi emergency meeting la. Mansakundaa naamu, Adama Barrow naamu. Transport Union, ɲiŋ ne mu i la problemoo ti, ɲiŋ ne mu i la concern ti. Saayiŋ n be ɲiŋ problemoo solve la ɲaadii? Ɲaatonkoo ɲanta negotiationo le ke la. Ok, niŋ a niŋ i siita, niŋ a niŋ i kacaata, mansakundaa ye decisionoo miŋ taa, niŋ a maŋ a favour, a fo i ye ko no, ɲiŋ decisionoo te problemoo solve la. Ibrahima Silla le ɲanta maa la teŋ. Ɲiŋ decisionoo miŋ ali ye a taa, wo te problemoo solve la. Miŋ ɲanta problemoo solve la, wo le mu to sit and negotiate with these people. Ka taa, ka kuma taa, ka a fo Transport Union na i la moolu ye, miŋ ɲanta i convince la, ka soŋ ka sabari kuu la miŋ ye a loŋ ko a be bankoo nafaa la, a be bankoo kayiroo sabatindi la bankoo kaŋ. Ibrahima Silla ɲanta maa la teŋ ne. Bari Ibrahima Silla maŋ ɲaŋ na loo la ɲiŋ ɲaatiliŋo la. As a minister, a ka a fo i ye ko, niŋ i maŋ bori, n na boosoolu be bori la le. No, Ibrahima Silla maŋ tara wo la, a maŋ tara wo la jee. I ye a loŋ ɲaatonkoo ɲanta negotiation skills la, ŋa ɲiŋ fo ali ye le. Ok? Ibrahima Silla, a ɲanta miŋ loŋ na wo loŋ ko, n ka miŋ fo ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, moo la kuŋ kiliŋ nafaa, ɲaatonkoo la kuŋ kiliŋ nafaa, niŋ a ye a jiibee, dookuwo be ke la noo bankoo kaŋ. Feŋ te taama la noo bankoo kaŋ. I ka a fo le overzealous. Overzealous is a passionate devotion to personal interest. Ok? Hadamadiŋo la interestoo, ite dammaa kuŋ kiliŋ interestoo, wo le ka a tinna i ka bankoo la naafuloo bee kasaara. Because ŋa a je le millioŋolu le ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, billioŋolu le ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa a fo ali ye 40 million naata le puru senelaalu, senelaalu fele i maŋ dari soto, i maŋ a soto jee. Ŋa a fo ali ye le 134 million dunta education sector le, i maŋ nafaa soto jee. Ŋa a fo ali ye le, because député le ye wo bee endorse nuŋ, last year, 2021. Député le ye a endorse ka a je ko ɲiŋ budgetoo miŋ ŋa i naata député buŋo to, députélu konsonta a la le. 200 million ne ɲanta taa la puru compensationo, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la OIC siloolu ti, i be moolu miŋ na dulaalu boyi la. Woto bankoo la naafuloo ka duŋ bankoo kaŋ ne, bari a buka sabati. Muŋ ne na a buka sabati? Wo le mu niŋ naafuloo naata, ɲaatonkoolu le ka naafuloo bee talaa. I ka wo le kumandi overzealous la. Wo le mu i be i la personal interest le noo kaŋ jee. Niŋ ite mu ɲaatonkoo ti, i be tundoo to, ite le mu Minister of Tourism ti. Naafuloo naata, a ɲanta duŋ na Minister of Tourism le. Walla Minister of Tourism ɲanta expand la, a konoo ɲanta fo le, fondinkee le dookuwo ke jee. Niŋ mansakundaa maŋ a ɲaa tiliŋ jee, wo minister le ɲanta wuli la ka taa mansakundaa noo kaŋ, ka a fo a ye ko, n na dulaa fele, a buka taama, anduŋ jee konoo ɲanta fo la, a ɲanta rebuild la le. A ɲanta empower la, a ɲanta facilitate la le. Wo le mu a ɲanta sembentuyaa la le puru Jee konoo be fanu la ɲaamiŋ, a ye bankoo nafaa, a ye bankoo diŋolu nafaa. Ite minisita le ɲanta wo ke la. Saayiŋ niŋ minisita maŋ wo ke, bari kodoo ka naa, minisita be deeriŋ. Kodoo ka duŋ jee, bari minisita be deeriŋ, a buka feŋ fo moo ye. Woto wo naafuloo itolu le ka a muta i ka a talaa. Wo le mu naafuloo ka naa le, bari a buka sustain. Wo le mu sustainability ti. The achievement and sustainability. Okay? Niŋ feŋo naata to achieve. Mansakundaa ka achievement o ɲiŋ soto le. They achieve something. They find, achieve and achieve something, but there is no sustainability. Sotoo ka ke le, bari a buka sabati. Saayiŋ niŋ sotoo ka ke, a buka sabati, sotoo ka taa miŋ, wo le mu i dammaa le ka a talaa. So ntolu la mansakundaa be taa kaŋ wo le ɲaama. Bankoo diŋolu, ali ɲaa be a la suuto tiliŋ. N be ɲiŋ mansakundaa la taarambuloo fo la ali ye ka a bondi ali ɲoo to ko ntolu la bankoo ka n samba teŋ ne. All right. Ŋa ɲiŋ miŋ safee wo le mu ɲiŋ ti ko, biŋ na topic o mu miŋ ti wo le mu Adama Barrow and his bad government are failed. Achievement without sustainability is called overzealous. So, a be wo le ɲaama, komiŋ niŋ Adama Barrow be la ɲiŋ marali jawoo miŋ be a kono. Komiŋ bankoo la mansakundaa, i ka sotoo ke le. Bari sotoo ɲiŋ, i buka a sustain, a buka sustain, a buka sabati noo. Mansakundaa ka sotoo ke le kendeke, kodoo ka duŋ mansakundaa la kendeke. But there is no sustainability. Why? Because self-interest le be jee. I ka a fo le overzealous. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i la selfish interest, i be bankoo samba kaŋ niŋ wo le la. Wo le ye a tinna bankoo la sotofeŋo buka sustain noo, a buka sabati noo. Because niŋ a naata itolu ka a bee talaa le. Bankoo diŋolu minnu taa mu i la feŋo ti, i ka a tu jee. Wo le mu overzealous ti. Maralilaa miŋ ye a loŋ ko ite ka taa niŋ selfish interest le, self-centered leader. Adama Barrow mu wo le ti a niŋ a la mansakundaa. Adama Barrow mu wo le ti a niŋ a la mansakundaa. So, niŋ biliyoŋolu niŋ miliyoŋolu minnu ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Sotoo miŋ mansakundaa ka a ke, miŋ ɲanta bankoo diŋolu nafaa la, bankoo diŋolu ɲanta loo la i la bundaa miŋ to ka a je ko, n na bankoo la naafuloo be n nafaa kaŋ ne. N ka kodi baa le je ka naa, n ka kodi baa le boyi ka naa. N na mansakundaa, n na dipiteelu ka kodi baa le taa ka approve ka a dundi mansakundaa bulu. Biliyoŋolu. N ka a je a buka n nafaa feŋ na. N ka a je a buka sabati. Mansakundaa miŋ be ɲaatiliŋo la, i ka i faŋo kuŋo dammaa le je aniŋ i la dimbaayaalu, i buka bankoo diŋolu je. Wo le mu n na topic ti, n be wo le fo kaŋ ali ye. I ka a fo le overzealous, moo miŋ ye a loŋ ko ate ye a kuŋo dammaa le je.